Rûniştevanên bajarê Kobanî ji şaredariya bajêr hêvî û daxwaz dikin ku ji bo daristana bajêr xizmetguzariyê pêşkeş bikin û dibêjin, Ew daristana tenê li deverê heye ku xelk seyranên xwe li wir dikin. Ji ber wê yekê dibe ku xizmeteke zêde pê bibe, nemaze xizmetên paqijkirinê û ava vexwarinê. وقلت كي شعب فيركي مثلا ظن انه منطقه قرتيه حدوديا كي كده هرن كدنين يعني بمنطقه كتشجك هي وكي ام دارا في منطقه ديفيجن اف منطقه امكانيات خبر عندك راست انه كشعب كوباني جيتي فيركي ام منفذه وحيده او ترفيهي وحيده الكوباني بس تخازن مثلا تشكي امكانيات تشكي جوانا حسن بكن شي بكن وك حديقه كي بكن مثلا كرسي جرجن تمديدات صحي جرجن مثلا ام ببيجن تواليتات جرجن تشتي واني جرجة لفيركي كوشي الشعب بيجي قصدك تشكي لفيركي مرتاح به ترفيهيا ببيني. فرجينا جامور نعمل كومنتي رنشتونا مهوت نافر واقعا تشكي سلامتا وجامورا برا دخوازی ما بلدی و جبینا گوتیش کانتونه و داره هاشا توالتان چکن بلدی قیمت و داران زانمش و خنجی پیوا چشتک دست مدا تنکو بنه ها وینه بهاره هم شخارت نه و داران تسلی بنه نه حدیقه بره نه حاویا که بی نه توالتا که زارا که بمیزه دحیره. Dengê Amerîka ew daxwaz û hêviyên rûniştevanên Kobanî ji bo şaredariyê veguhestin. Rêveberiya şaredarî jî ji aliyê xwe ve aşkere kir ku di plana sala nû de dê hejmarek proje di nav daristanê de birêva bibin. Çi ji bo paqijkirinê û çi jî xizmeta avê û avrêjê. Di heman demê de şaredarî bang li xelkê dike ku her kes ji aliyê xwe ve parastina daran bikin û li dû xwe paqij bikin. Niha ji pêşerojê ji bo daristana Kobanê برنامج me pêşerojê de heye ku em wî ersifê wê çêkim enterlog li ser cadê reîsî û hundirî wê da paqijkî hinek hawiya belakin yani mesela kanim hinek tuvalet çêkin va tiştan jî girêdane derfetê me û imkaniyatê me nedanî. Niha pêşerojê diva yani xwe te dê dayîne بس ku em bêjin înşallah pêş da ku derfet çêbin imkaniyat çêbin em ê vî karî dest pê bikine nêzik çêkirin. Yani mesela enterlog imkanî wê hebe êdî jî ser ehwalê me yani madî dibîn înşallah jî ve pêşerojê yani em ku qandî kanibin daristana xwe paqij bikin baş bikin bo milet jî tê cîhanî yani milet bîne nefesek xwe lê derxê. Hêjaya gotinê ye ku daristana Kobanî ku bi nava daristana hikûmatê tê naskirin rûbara wê 55 hektar e. Li ser destê xwendekar û şagirtên Kobanê berî 6 salî hatibû çandin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.